So, asan yung isa natin? Oh, sabi ko sa iyo eh. Dinapakan pa. Sige na, baba ka na dyan. Baba ka na, Bem. Oo, wait. Wait lang, bebe ko. Tapusin ko lang. Basa ka. Baba ka, baba. Ay. Tika din, tika din. Gagala-gala ka ngayon. Uwi kang basa. To enjoy the bliss. Si anak naman. Oh. Si Epal, oh. Uy. May ginagawa ako dyan ka pa, umepal. Epal. Talagang gusto pa sumama dyan. O, ayan po. Sige, continuation. Ayan, you are the